Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ piˇ tuˬ, chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve Moˉseˍ. Yoˇsehꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ 300 hk'awꞈ hk'e mvuh la ve awˬ yanˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ 66 g'aˇ leh, Yoˇsehꞈ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ pawˆ k'o chaw 70 g'aˇ chi ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve chi 300 hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, chaw maˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ maw la peuˬ ve pa taw, Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ la jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh kawˆ jaˇ ve pa taw, maˇ g'a maˇ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ ca la ve yoˬ. Kanˉ nyiˉ te baˆ te piˇ ve, hk'e kaꞈ chaw maˇ la ve. Chi pa taw, yaˇ toˆ shehˍ ma Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Heˍbrehˇ chaw yaˇ ca paw la k'o, yaˇ paw tuˬ ca kuˬ la k'o, paw la k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˇ pehˍ piˇ-a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve pa taw, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ca kuˬ la htaˇ gaˬ k'o paw tiˉ paw teh laˇ ve k'oˆ ma te maˇ laˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, Hpaˍrawˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paw la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tiˇ pehˍ g'a k'o, a shaꞈ i ve yaˇ teˇ hpaˍ, hawˉ k'aˆ paˍ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ niˬ laˇ ehˉ kaˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu k'oˆ ve chi hk'e g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ca ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ paw la piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te nyiˉ leh baˆ leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi paw la ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa lehˬ Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ viˉ ma Meˇriˆaˍ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ a shawˍ k'o shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ ve oˇ ve Ziˇhpawˇraˆ meh ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ k'oˆ ve chi awˬ iˉ kaˆ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, BC 1520 hk'awꞈ te leh 1400 hk'awꞈ awˬ yanˇ, a shaꞈ 120 hk'awꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ lawn lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a peuˬ peuˬ k'oˆ maˇ peuˬ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yawˇ te taˍ ve awˬ hk'aˇ lonˉ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ lonˉ awˬ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ lawˉ peu teˇ hk'aˇ chi awˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te puiˉ tcuh ve yoˬ. Te puiˉ piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh te ve, Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve htaꞈ tanˬ leh, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Moˉseˍ lehˬ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te g'a ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha ve prophet hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve prophet hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ, yaw ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ k'oˆ ve, yaw ve, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ naꞈ uˉ te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ nyi ma zuhˆ leh maˇ hpehꞈ ne, nawˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ leh maˇ hpehꞈ, nawˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo nawˬ shiˍ tawˆ la ve a, shu k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve maˇ heˆ k'o Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ leh heh puiˉ hk'aw lo tiˇ pehˍ peuˬ ve tehꞈ shu k'oˆ tuˬ ve G'uiˬsha nawˬ aꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'ai tcuh k'o, ngaˬ hk'aˬ taˇ k'ai tcuh laˇ k'oˆ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw taˍ ve G'uiˬsha ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Moˉseˍ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hkuiˉ peuˬ ve ngaˇ daw htaꞈ Moˉseˍ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'o, Moˉseˍ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Teh taˍ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha awˬ liˇ teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ liˇ maˇ teh leh maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ uiˍ htaˇ chaw uiˍ ve le. Chaw ceuˬ liˇ uiˍ htaˇ chaw ceuˬ uiˍ la ve. Chaw ceuˬ liˇ maˇ uiˍ k'o, chaw ceuˬ chi kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Chi pa taw awˬ liˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ lonˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ a shu kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ taˉ laˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Lehˬ, awˇ maˬ teˇ awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yuˬ law k'o, Moˉseˍ lehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ piˇ tuˬ, chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ la piˇ tuˬ ve, awˬ hoˉ te tuˬ ve, sheh k'ai tuˬ ve, ga piˇ tuˬ ve, uˉ peunˍ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh kanˇ paˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ yoˬ. Chaw 2 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hkawꞈ shehˉ hpaˆ k'oˆ ve pa taw, chaw 2 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve, chaw chi ma ma ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ te ve kanˇ hk'a lonˉ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve le. Anˇ tuˬ te ve le, G'uiˬsha ve prophet hpehꞈ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ paˍ hpehꞈ ve, uˉ peunˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve, chi ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ henˇ yuˬ guiˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ po k'oˍ hk'aw keu leh, Neˬlaˆ ehˉ kaˆ lawˬ hk'aw hpehˇ leh, oˇ lo cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca teh taˍ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ iˉ kaˆ hehˉ la leh mawˬ htaˇ, yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ leh, yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ-a k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ te-a chi ngaˬ yaˇ ngaˬ g'awˇ hu-a. Cuˉ taw paˍ haˉ caˆ k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ mehˆ liˇ aꞈ k'awꞈ jaˆ nyi taˍ leh, awˬ e htaꞈ k'awꞈ shiˍ ve laˇ leh, cuˉ k'awꞈ taw piˇ ve. K'o, Moˉseˍ chi awˬ e ve cuˉ aꞈ dawˬ leh, awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la leh, chaw hkawˇ nawˇ la htaˇ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh cuˇ yiˍ ca ve. Chi pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve pa taw, yawˇ prince hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ yawˇ lehˬ. K'o k'o, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh jawˇmawˇ te-a laˇ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ ve chaw Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ te-a laˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ lehˬ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ te tuˬ ve htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ tawˆ-e piˇ tuˬ ve hkeuꞈ ve haˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ ve, aˉ ngaˬ paw sha tuˬ ve, ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ ve, ngaˬ biˇ lawꞈ tuˬ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui loˍ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha maˇ tcuh laˇ sheˍ k'o, taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ le. Taˇ ca dawˇ te naˉ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ tcuh laˇ sheˍ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ taˇ ca dawˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ htaˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, ngaˬ yawˇ htaꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ veu laˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ htaˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇsehꞈ awˬ co-e te leh awˬ hk'aw leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve awˇ ha hk'awꞈ Moˉseˍ kanˉ taˍ te leh ca shiˍ hk'awꞈ la ve shawˍ k'o, awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ biˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve, Heˍbrehˇ chaw kanˉ te kuiˬ lo ca nyi ve yaꞈ daꞈ chehˇ ve mawˬ leh, oˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ Heˍbrehˇ chaw cawˇ chehˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ leh, ca k'awꞈ hk'ai te ve naˇ naˇ, oˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw yaꞈ daꞈ chehˇ ve chaw cawehˇ ve law. Eˇjiˇtuꞈ chaw kaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e ngaˬ kaꞈ tiˇ pehˍ te ve laˇ k'oˆ leh kawˆ jaˇ ve pa taw Moˉseˍ chi g'a hpaw-e ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ chi G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ gu-a ve yoˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ awˬ ceˬ te tcuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˆ-e tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ te luˬ ve ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ yawˇ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha hk'a leh k'oˆ-a ve. G'uiˬsha k'oˆ-a ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, Moˉseˍ yawˇ ca dawˇ te pa taw yawˇ g'a hpaw-e ve yoˬ le. Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo Yeˍtuˍroˍ ve yaˇ miˇ Ziˇhpoˇraˆ htaꞈ yawˇ yehˬ k'a k'awꞈ ca leh heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ biˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ tcuh laˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ naꞈ taˇ ca dawˇ te. Ngaˬ hui dawˇ te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve ga laˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ-a laˇ ve geh lo G'uiˬsha ve ga laˇ ve kaꞈ paˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Moˉseˍ k'oˆ, Ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ maˇ te g'a k'oˆ ve, g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'o g'awˬ hk'aˆ ve, nawˬ maˇ yaw puiˉ k'o nawˬ ve paˍ yaw Aˍronˍ yaw piˇ k'oˆ ve htaꞈ tanˬ leh naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ tawˇ yaw maˇ yaw puiˉ k'oˆ kaꞈ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw maˍ piˇ ve chaw yawˇ hk'a leh hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve pa taw, a lo Moˉseˍ chi chaw uiˍ lonˉ teˇ g'aˇ, a lo maˇ heˆ k'o Moˉseˍ chi lehˬ a lo G'uiˬsha hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, faˍ te paˍ mawˇ puiˉ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, Moˉseˍ hk'e le te maˇ g'a yuˬ. A maꞈ lonˉ te-a ve, faˍ te puiˉ jaˇ ve, cuˇ yiˍ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, mawˇ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ hk'e le te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ-a ve, G'uiˬsha ga piˇ-a ve, G'uiˬsha Moˉseˍ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh te-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ awˬ k'o leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ awˬ k'o, ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve awˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ te taˍ ve awˬ k'o lehˬ, venˇbaˆ te ve hk'e le ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ htaˇ hk'anˇ ve yoˬ. Hk'anˇ ve k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'anˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ suh tcuh ve, shaˍ meuˇ jaˇ, shaˍ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ chehˇ k'o shaˍ caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ ve k'oˆ ve chaw htaꞈ kanˉ kuˬ uˉ mehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ caˍ piˇ leh, oˇ hk'e te hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ suh tcuh ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Moˉseˍ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ sheh k'ai htaˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o deˇ ve, chaw hpfuhˇ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve chaw kaꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, haˉ hpaw meh g'uˇ suhˍ lo ngaˬ huˉ a laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo tawˇ yaw piˇ-a k'oˆ kaꞈ, haˉ hpaw chi-a ngaˬ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh aˉ taˍ te dawˆ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui nehˬ kaꞈ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e. Moˉseˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ la piˇ ve ceh yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e. Yawˇ ve a shaꞈ 120 hk'awꞈ biˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ jaˇ sheˍ, mehˆ shiˍ kaꞈ daꞈ jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ yuˬ faˉ sheˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ loꞈ-e tcuh. Yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui tzuhˬ taˇ dawˬ mehˍ, shuˉ taˇ dawˬ mehˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, venˇbaˆ taˇ te mehˍ. Ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a dawˬ taˉ-oˬ. Shuˉ kaꞈ dawˬ-oˬ, tzuhˬ kaꞈ dawˬ-oˬ, feˍ kaꞈ dawˬ-oˬ, yaꞈ ma kaꞈ dawˬ-oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ te-oˬ. Oˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ lo G'uiˬsha venˇbaˆ lawˬ hpehˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o, nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shuˉ dawˬ ve pa taw, tzuhˬ dawˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ nawˬ ve awˬ shehˍ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve pa taw shaˍ tiꞈ te le. K'oˆ a yoˬ te k'o dawˇ nyi, caˇ yoˬ te k'o nuˬ nyi, k'ai yoˬ te k'o shawˍ nyi, maˇ pawˆ sheˍ htaˇ hk'a leh nyi, oˇ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ a lawˬ k'oˆ ve chi Moˉseˍ ve awˬ lawn hk'aw ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ chi hk'e g'a ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, Moˉseˍ ve awˬ lawn ca k'oˆ tiˉ k'o, zuhˬ jaˇ pa taw k'oˆ maˇ peuˬ htawˇ, chi hk'e le ngeh chaweh ve awˬ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ te ve kanˉ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh ponˬ piˇ ve, shu ceuˬ teˇ kuiˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve, shiˍ tawˆ piˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ponˬ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui na g'a taˍ ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi le le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh kanˉ te g'a ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh kanˉ te g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, maˇ jawˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi peˍ la pa la uiˍ la daꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh jawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, a nyi aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi ciˉ shiˍ, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ cawˇ shawˉ pawˍ a ciˉ shiˍ la ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ chi ve htaꞈ teˇ geh na chehˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ a puˉ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ a puˉ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ k'aꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu dawˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a a shaꞈ oˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a te ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'uˇ hawˉ g'a te ve cawˬ ve, aˉ g'uiˬ hawˉ g'a te ve cawˬ ve, kuiˬ tawˆ leh g'a te ve cawˬ ve yoˬ. Mui taˍ ve awˬ hk'aw ceh dawˇ nyi leh g'a te ve cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ htaꞈ cuˇ leh g'a te kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Lawˇ hpaꞈ maˇ g'a uiˍ tuˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a ce k'ai tuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ suhˉ cawˬ suhˉ peˍ g'a pa g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ paˆ maˇ guiˇ chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ teˇ geh sheh k'ai laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ kaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh chiˇ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˍ ceˇ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ shehˍ ceh ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shawˍ paˍ zuhꞈ muiˉ k'aˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ maˇ paiˍ tcuh laˇ. Maˇ daꞈ ve hk'aw haꞈ shaˉ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ hpaˍ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ shehˍ ceh ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'aw htaꞈ mvuhˇ nyi g'uiˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ ha pa baˬ ve, Jawˇmawˇ lehˬ nawˬ ve laꞈ shaˉ paˍ hpawˇ lo nawˬ peu kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ kaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ Ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh shaˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ shawˍ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ peuˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ